Truba sesini bek begene edim. Onıñ içün ufaq bala olğanda tayaqını alıp tu-tu-tut, tu-tu-tut etip yüre edi. Soñ bir ufaq zurnaçıqlar ola da, bala oyuncağı, öyle şey alıp berdiler, onı toqtamayıp onı üfürip yüre edim men. Mende bir dostum rejissörskiy fakultet bitirdi, mennen beraber çalışa edi Dom kulturada. Soñ oña men ayttım, teatr açıla eken, sen zenatıñ boyunca barıp kirmeysiñ teatrge desem, yür beraber barayıq dedim. A, ayaqtaş, o vaqıt endi biz Herson oblastında Qırımğa barmaq biz içün bayram kibi bir şey edi. Dostlarım! Mına kene olmadı, baq, pıtaq sındı. Ne? Ölmege azırlanasıñmı? Öl, yazıq degil. Menim bir bitam bar edi, o aytar edi maña, Kim olıp çalışasıñ, balam? Aktör olaraq. Ya ne yapasıñ anda? Aktör, oynayım, yırlayım, rol oynayım. Para da berelermi? E, bereler, bita, desem, bir güzel işiñ bar, dey. Oynaysıñ, külesiñ da, para da bereler, dep qoya edi. Yoq, öyle degil, ebet, aktörlıq zenaatı, tekaran ıntılmaq kerek. Özüñ baqmaq kerek, daima sesiñ yerinde olmaq kerek, daima sağlığıñ yerinde olmaq kerek. Aktörlıq zenaatı endi temelli yaşayışıma kirdi deseñ olacaq, çünki ne qadar oldı, 30 yılğa yaqın çalışqanım teatrde. O qadar çalışqan soñ, endi rolni oynağanda ille o rolniñ mecbursıñ qatlanıp o rolniñ içine kirmege dey, o adamnıñ yaşayışını yaşap keçmege. Teatrge mıtlaq kelmek kerek, çünki teatrde birinciden qırımtatar tili yañğıray, ekinciden siz em külersiz, em ağlarsız, içiñizde yahşı, yaramay duyğularıñız olar, belkim çıqıp keter yaramay duyğular, tek yahşısı qalar. Balalarıñız bu teatrge barsa, belkim añlarlar, bu şeyni yapmaq mümkün, nasıl şeyni yapmaq mümkün degil. Onıñ içün de qırımtatar teatrına mutlaqa kelmek kereksiñiz.